Niin, nyt lähdemme parfymeriassa, Egyptuse aroome nauttimaan. Ja. Nyt saamme kohe demonstratsiooni, mille tutvustatakse Assuani kõige paremaid lõhtasid. Et saada nina puhtaks, tuleb vahepeal kohvi jube nuusutada. Nüüd saab jälle uusi aroome koos. Nüüd serveeritakse meil piskuse teed. Thank you. Ja piskuse tee, külmalt serveeritud. Nii, nüüd oleme Assuani lennujaamas. Ja läheme siit siis Kairosse, umbes pooltist tundi on lend. Ja oleme nüüd Assuani tax-free terminali piirkonnas, et siin on ka samamoodi igasugu pood ja suveniire, asju, minu arust hinnad on siin kordades kallimad kui kuskilt mõjalt, aga noh, siin on fikseeritud hindadega siis kaup. Tallinna lennujaamas on hinnad samasugused, 8,5 dollarit milka šokolaad ja teised ka siin mõni 13,5 dollarit ja nii edasi. Tulime bussiga siis see lennuki juurde. Ja nüüd läheme kohe Assuani lennukile. Lennuk juba ootab, pilgrim sädeleb, inimesed foorivad peale, et jõuda Kairosse pooleteist tunni pärast. Ja. Jõudsime Kairo lennujaama. Nii, sisenesimegi Holiday Inn Kairo hotelli. Sõitame umbes 45 minutit bussiga. Ja uurime, mis siin nüüd lähemalt saama hakkab. Thank you. Yes, welcome. Praegu kohe teeme kohvritele märke peale ja siis saame veel restorani õhtus sööma minna. Ja. Nii. Vaatame nüüd üle, kas oleme õiges kohas. Vist küll. Toidud, kõik lahendid. Siit hakkab pihta. Nii, tulime just 9. korrusel, 917 on sinna poole. Käsime söömas, nüüd korra veel siit sisse. Näete, kõik väga tippens toppens. Istud siin ja saad kohe telefoni vastu võtta, kõik on väga mugav. Ja muidugi, kui privaatsust ei taha, siis kerid siit ruloo. Ja avanebki vaade kogu toale. Elamine on päris suur. Aga ruloo ka palju on välja. Mis siin on? Aha, siin on kui eraldi suur rõdu ja... Jah. No võtta. Siin on väike külmkapp. Külmkapp on kenasti tühi. Poodi kõrvalt saab reguleerida ventilatsiooni. Siis on siin Do Not Disturb, Make Up Room. Kõik nupud veel saab vajutada siit kaudu. Egiptuses kehtib siis kolm valuutat. Ametlik raha on Egiptuse nael. Üks nael on umbes 3 senti ametlikult. Valuutavahetustes siis 4 sendiga pead arvestama. Ehk siis 200 naela on 6 või 8 eurot. See on 100 naelane. Ja on siin näiteks veel 50 naelane
loomulikult meeldib igasugustele, meeldivad igasugustele kauplejatele dollarid, eurod, et siin siis majandataksegi kolmest rahast põhiliselt. No tere hommikust! Näed, kes ka lõpuks välja ilmus. Mis mõttes? Juhuk lõpuks ja. Välja ilmus. No. Tuli Kairo tervitama. Tuli Tanne linna vaatama, jah. Ja ei ole, mis ta Kairo? No. Kairo, jah. Ja. Eks ta seda on tõesti. Et siin peab vaatama niimoodi lugema, et mis korrusele täna tuleb minna. Mis korrusel Muhamed elas? Ja. Ei mäleta. Ei mäleta enam, jah. Eks ta elab igal korrusel? Ja, igal korrusel on üks Muhamed. See on õige. Ja, no näete. Selline see elu siin on. Need on 26-kordsed majad. Ja, üle 20 miljoni elaniku tegelikult rohkem, sest siinki on linna kõik kokku kasvanud. Kogu see Niiluse delta piirkond on üks suur linn ja siin elab 90% peaaegu Egiptuse rahvastikust. Ja Egiptus on viimasel ajal iga aasta kasvanud 2-3 miljoni vahel. Meeletu rahvaarvu kasvukiirus on siin Egiptuses. Aga nüüd läheme kohe seikleme ja näete, mis nüüd tänane päev toob. Jah. Ja tõmba muttu siin. Tõmba muttu. Nii, siin on võimalus siis võtta Egiptuse naela automaadist või? See väga. Jah, cash withdraw. No. Nii, tulime siis bussist välja, olemegi nii-öelda Giza platool. Ja vaatame, mis edasi nüüd. Saame hakkama. Jahe on siin täna. Jah. Jopsi ehk Kufu püramiid. 2,3 miljonit blokki kive. Keskine kiviblokk kaalub 2,5 tonni. Ehitati ta umbes 2500 kuni 2600 aastat enne Kristust. Viimased maailm imesid, mis veel siis. Püsti. Oleme siin suures püramiidis. Läheme siit siis üles. Kaamera tuli ära anda, aga telefoniga võib toimetada. Siit läheb siis selline trepp üles mõelda siis galeriid. Ehk üleval pool on siis see nii-öelda püramiidi suur galerii. Nii, suur galerii. No nii, no tere, tere, tulime otse püramiidist, et kuidas oli? Väsitav, väga kitsas ja pikk käik oli ja pidi kuuarkil käima. Elu kogemus. Lähme nüüd tagasi bussi ja tõenäoliselt Giza platoole, kus on ka Sphinx, et seal on siis programmi jätkub. Kui palju sa selle tüüdi?
Siit on näha veel Sphinxi oru templit, see on puhtalt graniidist ehitatud. Nüüd te näete, siin on need graniitkiviblokid, mille vahel ei saa isegi paperilehte panna enam. Need on nii täpselt paika pandud. Et väga osavalt osati ehitada. Sphinxi tempel, päikese tempel. Kõik kiviblokid on väga täpselt paika pandud. Siin jälle. Seda on siis siin teatud määral taastatud, et säilitada tema originaal kuju. Jõudsime siis Papyrus Instituuti, et lähme tutvume siis, kuidas valmib Egiptuse paber. Thank you. Kõigepealt lõigatakse sealt selline tükikene, niimoodi. Siis tuleb ära koorida see koor, sest paperi valmistamiseks läheb vaja ainult seda sisu. Meie esilat päivas. See on, koor on kõva, sellest ei saa mitte midagi. Sellest saab korve ja kõiki muid asju punuda, aga mitte. Ja vaata, kui te näete, see sisu on tegelikult pehme. Ta murdub, läheb katki. Selleks, et ta saaks vastupidavaks, selleks tuleb ta kõigepealt õhukeseks teha. Rullida kogu see vedelik välja nii palju, kui saab kogu see vedelik välja. Ja nüüd on juba, nüüd on ta tugev, elastne, ta enam katki ei lähe, ta ole rabe. Pannakse likku, how many days? 6. 6 päevaks pannakse likku ja vaat, siis saab see paber kokku. The dark one. The dark one. Sellest on tume. Ja nüüd ta näitab, kuidas seda, kui on ära leotatud, siis nad hakkavad teda niimoodi kokku põimima, et nagu näete. Ja kui ta on kokku põimitud, siis ta pannakse pressi alla, how many days? 6 päeva. Kõik on 6 kaupa, 6 päeva pressi alla. Ja siis võtate välja, vaat sellise paperi. See on nüüd papüürust. Ta ise kleepub looduslikult oma selle kleepainega kokku. Ja jah, katsuge näpuga. Selline, see on nüüd õige papüürust. Juba armeeritud paper. Mida? Juba armeeritud paper. Ja. Aga ütleme, et see on tegelikult maailma esimene, ütleme, odav paber. Hinnad on siis valgete siltikestega all ja pidavad ära saama kohe 50% alla. Ja. No näiteks, siin on 250 eurot, 50% alla saan 125. Ja. Ja.